Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Huzur, daha önceden bu programlar verilmeye başladı mı diye soruyor. Başladı ama bir takım problemler vardı. Şimdi onlar giderildi ve şimdi her şey yolunda. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثلها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. ये तीन आयत जिनकी मैंने तिलावत की है, Bu üç ayeti kerimeyi okudum diyor. Bizler sadece belki bir ayeti kerimeyi açıklayabiliriz. Ben diğerlerini de tilavetini yaptım. Bu ayeti kerimelerde Allah-u Teala Ali İmran suresi 165. ayet-i kerimeden 167. ayet-i kerimeye kadar Ali İmran suresi Allah-u Teala şöyle diyor. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ. Allah müminlerden onlara ayetlerini okuyan, onları temiz kılan, kitabı ve hikmeti kendilerine öğreten ve yuallimuhumul kitabe vel hikme, peygamber göndermekle onlara büyük bir iyilikte bulundu. Oysa önceleri apacık sapıklık içindeydiler. Ve in kâne min kable fi delâlem mübîn. Oysa önceleri apaçık sapıklık içindeydiler. 166. ayeti kerime, siz düşmanlarınızı iki katına uğrattığınız bir musibet kendinize gelince bu da nereden çıktı diyorsunuz? De ki o sizin kendinizden gelmiştir. Allah'ın her şeye tam olarak gücü yeter. Huzur, Bedir Savaşı'nda müşriklere verilen zarar müminlerin elindeydi. Aynı şekilde müminlere verilen zarar da müşriklerin elindendi Uhud Savaşı'nda. Huzur, başkalarına zarar verirsiniz, onlara zarar verirsiniz. Siz de zarara uğradığınızda bunlar nereden geldi derseniz Allah-u Teala size söylüyor. Bu kendinizden gelmiştir. Bu kendinizdendir. Hiç şüphesiz Allah-u Teala her şeye tam olarak gücü yeter. Bunun anlamı eğer Allah-u Teala isteseydi hiç incinmezdiniz. Allah-u Teala bu kaderi değiştirdi ve burada büyük bir hikmet vardır. Allah-u Teala bunun olmasını ister. İki topluluğun karşılaştığı gün başınıza gelenlerin Allah'ın emriyleydi. Bu Allah-u Teala'nın emri de olmuştu ve bunu Allah müminler ile münafıkları ayırt etmek için yaptı. Huzur, bu 167 ve 68. ayetler bu görünüşte belki bir tezat gibi görünmekle birlikte huzur,
Bunu çözümlemek için एक तरफ अल्लाह ताला फरमाता है buraya bir şey ilave etmemiz gerekir. Bunu halleder. Görünüşteki kul huve min inde enfusihim, bu sizin kendinizden gelir. Siz neye uğramışsanız bunun zararı bu kendinizdendir. Ondan sonra Allah Teala buna izin verdi. Çünkü onun इसका क्या मतलब है talimatı böylece gerçekleşti. Allah Teala innallaha ala kulli şeyin kadiri ortada koyduğunda esas itibariyle eğer Allah Teala isteseydi sizin hatanıza rağmen hiç size bir sıkıntı gelmeyecekti. कि अल्लाह ताला ने ऐसा Allah Teala bunun olmasına izin verdi. Böylece Allah Teala यानी जहाँ olmasını istemişti. तकलीफ का पहलू है उसके Acı söz konusu olunca bundan siz sorumlusunuz. Fakat gizli hikmet söz konusu olunca Allah Teala bunun olmasına izin verdi. Bunda hikmet vardır. Bu hikmette bunu anlamanız ve böylece bu size aşikar olmalıdır. Birçok avantajları vardır bununla ilgili. Bu size bilinmesi, aşikar olmalıdır gelecekte. Bu 3 ayeti kerimede diyor huzur. Şimdi başından başlayacağım. İlk ayeti kerimede tefsir yapacağım. मन अल्लाह Men Allahu alal müminin. कहते हैं Bu नाम को enamla ilgilidir. Ne çeşit nimettir? Bunlar ne çeşit nimetlerdir? और बदला देने को भी मन कहते हैं ये अकरबुल मवारिद में है Ayrıca öc almaya da men denir. Akrabel mevaritten açıklanmıştır. और मन का Huzur başka anlamlarına bakıyor manın. यहाँ Burada man kelimesi आमतौर पर genel olarak मैंने बयान किया bu नाम के तौर पर या एहसान के तौर पर bir nimet için, iyilik için kullanılır. Fakat भी लिखते हैं कि ऐसा lügat ehilleri de किस्म के bu nimetin तासुब से पाक ön yargıdan uzak olan bir iyiliktir. Bu किसी असलियत herhangi bir kişinin ile olan ilişkiden dolayı değildir. Bu bir nevi बल्कि तासुब bir kişiye karşı रिश्तेदारी के लिहाज kötülük duyması, ön yargılı olmak demek değildir. Bir kişiye जो हर किसी iyilikte bulunmak tam tertemiz bir iyiliktir ve bütün ilişkilerden ayrıdır. Allah Teala man kelimesini aynı anlamda kullanmıştır. कि हरगिज इस नीयत से एहसान न किया करो कि तुम अपने माल बढ़ा लो उसके नतीजे में या जिस पर एहसान कर रहे हो उससे फ़ायदा उठाकर खिदमतें लो और अपनी Sizin iyilik ettiğiniz kişi मन में हर किस्म का size hizmet edip de sizin gücünüz artsın diye böyle bir iyilik yapmayın. Bütün başka anlamları reddedilmiştir burada. बाकी सब जगह मिट जाता है क्योंकि मन का लफ्ज़ कुरान करीम में Nerede man kelimesi kullanılmışsa Kur'an-ı Kerim'de कमाली सूरतों की नफी bu करता है कि इसलिए नहीं मन करना इसलिए नहीं diğer इसलिए नहीं करना वगैरह वगैरह anlamları, फिर हज़रत iyilik anlamlarını reddeder. Bunu yapmayın, şunu yapmayın उनको जो कहते हैं nimete karşı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem da Kur'an-ı Kerim'in başka bir yerinde ona bu insanlar biz sana nimet ettik Müslüman olarak, Müslüman olmakla nimet verdik, sana nimet ettik. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize nimetlendirdiğinizi söylemeyin. Esas olarak onlara Allah Teala'nın nimetidir sizin üzerinize olan. Böyle olunca हमारी तरफ से तुम्हारी तरफ है herhangi bir तो तुम जो आगे से क्या कह रहे हो हम bir masraf yapmaksızın size iman verilmiştir. Nasıl olur da फैज है bu nimetler sizden bize verilmiş olabilir mi? Böyle söylemeyin. मन का पहलू Onlar daima ya peygamberden ya da Allah Teala'nındır insanlara verilen bu nimetler. जो रखी Şimdi
102 kelimesine bakalım. Bu da bu kelime üzerinde durulması gerekir. Zakka, zekki, yüzekki vesaire farklı farklı anlamları vardır lügatlarda. İyi beslemek ve böylece iyice gelişmek anlamı, ayrıca meyvenin olgunlaşması, sıktığınızda suyunun çıkması, bunu en iyi şekilde kullanmak, onu dışarıya çıkartmak da yüzekki kelimesiyle açıklanır. Yüzekki tayyibatın temiz ve toprak, verimli toprak demektir. Zakka, aslaha, onu reforme etmek demektir. Mencit'te daha fazla olmak, artmak anlamındadır der. Temizlemek, reforme etmek. Burada Allah Teala müminlere nimetlendirmiştir. Müminlerin üzerinde nimeti vardır Allah Teala'nın. Peygamberi onlara göndermekle, o onların arasındadır. Yetlu aleyhim ayatihi, onlara ayetleri okur, Allah Teala'nın sözlerini okur. Bunun sonucu olarak onları arındırır ve reforme eder onları ve onların gelişmelerini sağlar ve onlara her türlü nimeti verir ve bu nimetler onları geliştirir ve kapasitelerini geliştirir. Verzeka başka bir şey için, kötü bir şey için kullanılmamıştır. Bunun anlamı bitkilere vesaireye verilen şeylerle bitkiler en iyisini verir. Burada diyor huzur, kitabın sözleri ve hikmetten bahsedilmiştir. Yuallimukumul kitaba vel hikmet. Bunun detaylarına girmeyeceğim diyor. Fakat ayet-i kerime nazil olduğunda ilk amaç bunda insanlar reforme edilmelidir. İkincisi onlara öğretmek. Üçüncü amaç ise onlara hikmeti öğretmelidir bu talimatların altında. Bu dinin felsefesidir ve dinin bütün konuları onlara gösterilmiş ve bunu kabul etmeleri istenmiştir. Çünkü tamamen Allah Teala'nın söylediğinden dolayı değil, sadece içerisinde mantık ve hikmet de vardır. Eğer siz bunu anlayamazsanız peygamber size bunları açıklayacaktır. Bu sözlerle Allah Teala çok hakim olan Allah Teala bu peygamberi size indirmiştir. Ve inkânü min kablu lefî delâlim mübîn. Oysa önceleri apaçık sapıklık içindeydiler. Bu arındırma konusu kitabın bilgisinden önce tutulmuştur huzur. Bunu birçok kereler söyledim ve burada özellikle bunu tekrar etmek önemlidir. Çünkü gelecekte de bir müddet sonra farklı müfessirlerin tefsirleri önünüze geldiğinde bunu anlarsınız. Bu hikmet nedir? Burada ilk önce arındırmadan söz edilmiş ve diğer talimatlar bundan sonra tutulmuştur. Diğer müfessirler bunu anlamamasından dolayı belli anlamları Kur'an-ı Kerim'e atfederler ki Kur'an-ı Kerim'in anlamı bu değildir. Ve böylece yanlış tefsirleri reddetmeye hazır olursunuz. Özellikle dikkat edilmesi gereken bir şey, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle onun daha gelmesinden önce Hz. İbrahim aleyhisselam zamanında onun gelişinden bahsedilmiştir ve Hz. İbrahim
यानी बैतुल्लाह के गिर्द तामीर की Kabe'nin temeline başladığında और उस दुआ के अल्फाज onu yükselttiğinde Kabe'nin etrafındakini yükseltiyordu ve besbesülü ey Allah'ım जो उन में से हो aralarından bir peygamber olsun ve onlardan gelsin. Yetlü aleyhim ayatihi यहाँ मुखातब अल्लाह ताला ayatika Allah Teala'ya hitap ederek onlara senin mesajını, senin ayetlerini okusun. Yüzekkihim burada yoktur. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın duasında ये बात yüzekkihim diyeceğine yu'alimulhumul kitaba vel hikmah der. Onlara उन्हें तिलावत के बाद किताब ayetleri okuduktan sonra kitabı öğretir ve ondan sonra onlara kitabın arkasındaki hikmeti öğretir ve yüzekkihim. Ondan sonra onlar arınırlar. Bu esas itibariyle insanın düşüncesine göredir ve çok नबी की सोच के मुताबिक है geniş geniş düşünen peygamberin düşüncesidir. Bütün hayatı boyunca bir Allah Teala'dan talimat geldiğinde peygamber तालीम को onu हैं इसकी हिकमतें सिखाते हैं halka götürür, millete götürür ve bunun sonucu onların arındırılması gerçekleşecektir. Bunun sonucu olarak da bu tekiyayı başında değil sonunda tutmuştur. Allah Teala buna cevap vermiştir. Duaları yerine getirdiğinde ve duaları yerine getirdiği zaman bu sırayı değiştirir ve जो कुरान करीम में मिलती है सूरह जुमा में भी और bu sıra Cuma suresinde ve burada da bulunmaktadır. Bir kere yine sizi düşüncelerinizi buraya davet ediyorum. Yetlu aleyhim huvellezi ba'se fil ümmiyine resula. यहाँ Burada मोमिन अब वहाँ müminlerden ve ümminlerden bahsedilmiştir. Okuması yazması olmayan müminler वो आयत bu ilişkiler birbiriyle olan ilişkilerdir. Bunu huvellezi ba'se ümmiyine resula, o Allah Teala जिसने उम्मीदीन में रसूल bir peygamber okuması yazması olmayanların arasından birini göndermiştir. Ümminin anlamı dünyanın bütün insanların hiçbir şekilde dini bilgileri, talimat bilgileri yoktur. Bu demek değildir ki dünyevi eğitim demektir. ना उन लोगों में Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir dünyevi eğitim almamıştı दीनी तालीम से veya herhangi bir dini eğitim de almamıştı. O böyle insanlar arasındaydı. Yani herhangi bir dini eğitimi olmayanlar arasındaydı. Buna rağmen onun hayret verici yüce kalitesine bakınız. को पाक करना शुरू कर देता है Ona ayetler indirilmiş ve o onları öğretmişti bu ayetleri ve onları arındırmıştı. दुआ मांगी गई Bu sırada Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın istediği duaydı ve onun cevabı verilmişti. Bu sırası değişmiş ve bu da göstermektedir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce gücü Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın zamanda yapılan duada ne büyük bir dua yaptığını dahi bilmiyordu. O bir peygamber istiyordu. Başka peygamberlerin yaptığı kitabı okudu ve ondan sonra फिर वो तालीम और हिकमत मिलकर onlara talimatı verdi ve bilgi verdiği gibi bunun sonucu olarak onlar arındırmıştı. Fakat Allah, bu peygamber bir büyük insanların arınmasına neden olacaktır. O ayetleri okur okumaz insanlar tertemiz olur ve onlara hikmeti öğretirdi नफ्स ज़किया बन चुके हो ve temiz ruhlara hikmeti öğrenirdi. Huzur burada bu insanlar kendi hata olanlar, henüz daha arınmamış olanlar ve इल्म हुकमत के eğer बलबूते पर उनको पाक किया जा रहा है onları कहाँ इल्म onlara hikmet vererek, talimat vererek arındırmaya kalkarsanız
onlarla tertemiz olmuş insanlarla karşılaştıracak olursanız, onlara bilgi yağdığında yeni bir cins, yeni bir yeşillik ortaya çıkacaktır ve yeni kaliteler onlardan yükselmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim'in başlangıcıyla çok ilişkisi vardır. Allah-u Teala "Zalikel kitabe la raybe fihi huden lil muttakin" der. Bu hiç şüphesiz, onda bir şüphe yoktur ve takva sahiplerine bir hidayettir. Takva sahibi olmak birinci şarttır ve ondan sonra hidayet alınacaktır. Bunu daha sonra insanlar deneyimlerinde hissetmişlerdir. Daha önce peygamberler gelmişlerdi ve onların kendilerinden dolayı insanları arındıramamışlardı onlara öğretmekle. Yavaş yavaş onlar arınmışlardı. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gücü öyleydi ki o ilk önce arındırır ve ondan sonra öğretirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem örneğin üniversitelerde ilk önce konu başladığında ilk önce onları arındırırlar. Onlar ancak temiz olan insanlar hidayete gelirler. Aynı konuyu Kur'an-ı Kerim başka bir yerde ve maleme suyu illel mutahharun, bu kelimeler ancak temiz olanlardan başkası tarafından dokunulamaz. Bu temiz sözleri anlamak için tertemiz olmanız gerekir. Eğer ayetler gelir ve insanlar temiz değillerse onlara ne kadar anlatsanız dahi, ne kadar onlara açıklarsanız dahi onlar bunu anlamayacaklardır. Bugün bile diyor huzur, ne kadar Kur'an'la ilgili olarak onlara söyleseniz dahi normal insanlar bugünlerde Batı ülkelerde aynen onlar açık kaya gibidirler. Bir şey attığınızda oradan düşer, yere iner. Çünkü buradaki şart, ilk önce hiç kimse tertemiz olmanın dışında bundan istifade edemez. Ta ki bir kişi takva sahibi olmadığın sürece hidayeti bulamaz. Allah-u Teala'nın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in arındırdığı kişiler bu bilgileri edinmek insanların çok ötesindedir. Ne kadar onlara iletilse bile bunun dışındadır. Hz. İbrahim'in duası bunları göz önünde tutarak yapmış ve bunların sırası değişiktir. Bunlar gerçekleştiğinde ne tuhaf bir Allah-u Teala'nın yüceliği vardır. Bazen istemeden bir şeyi sorarsınız, daha az bir şeydir. Aynı şekilde istediğiniz gibi almaz ve bunu yerine Allah-u Teala getirmedi diye düşünürsünüz. Çünkü Allah-u Teala sayısız nimetler ve sınırsız nimetler verir. Allah-u Teala bunu kabul ettiğinde bütün dua değiştirerek bunu daha iyi hale getirir ki sanki siz bunu istemiş gibi olursunuz. Orada ümminlerden bahsedilmiştir. Normal olarak müfessirler sadece bunun Arap cahil insanlarla ilgili olduğunu düşünürler. Rahmetillil aleminde bütün insanlık için rahmet ise niçin sadece Arapların cahil insanları olsun? Bütün herkes için, dünyanın bütün insanları için olmalıdır. En azından bu Araplardan olması dolayısıyla bütün müfessirler doğal olarak bunun anlamı Araplardır diye düşünmüşlerdir. Çünkü o Arapların arasındaydı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak Arap dememiş. O ümminler arasındaydı ve o ümminler arasında olduğu için ümmi kelimesi bütün dünyayla ilgili olarak cevap vermiştir. Dünyanın bütün insanları dini bilgilere sahip değillerdi. Dini konuları bilmemekteydiler. Ümmiler cahil olanlardır. Bu açıkça göstermektedir ki ümmi
belli insanlarla değildir. Allah Teala lekal mellallahu elel müminine dediğinde Allah Teala müminlere nimet vermiştir der. Bütün Arapların ve Arap olmayanların müminleri veya herhangi bir dönemde bütün hepsi aynıdır. İster Afrika'da, ister Japonya'da, Çin'de, İngiltere'de de olsun, nerede olurlarsa olsunlar, mümin olsun. Onların Arapça olması gerekli değildir. Mümin kesin olarak göstermektedir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ait olan ve ona ait olanlar demektir. Burada ayrım vardır kime ait olduğunuz. İlk önce onlar kalite bakımından ümminler, takva sahibi, cahil olan insanlardır ve onların inanma kabiliyetleri vardır ve ilk önce onlar inanmamışlardır. O zaman onların arasında nasıl olacaktır? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve o mesajı onlara iletti ve onlar inandılar. Müminler sanki onlarda bir potansiyel vardı ve mümin olma kapasitesi olanlar arasında nimetli olanlar ne zaman gerçeğin çağrısını duyduklarında kabul etmişlerdi. Bunlar arasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem da bulunmaktaydı. Kur'an-ı Kerim'in başka bir ayetinde buna ışık tutar. Amene Resulü bima unzile min kablihim vel müminin kullun amene billahi ve melaiketihi. Şuraya bakın, bu peygamber inandı ve Allah-u Teala'nın ona indirdiğine inandı. Vel müminin, ilk önce peygamber inandı, ondan sonra müminler inandı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evvelel müminin idi. Bu konu lekat mennallaha alel müminine, yani müminler üzerinde çok büyük bir nimet vardı. Bu peygamber gönderilmişti aralarından ve hiçbir Arap veya Arap olmayan veya insanlardan bahsedilmemişti veya kabilelerden bahsedilmemişti. İnancın büyüklüğü arasında en büyüğü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'di. Diğer göstergelerde aynıdır. Hz. İbrahim'in istediği gibiydi. Allah-u Teala yedli aleyhim ayatihi ve yüzekkihim dediğinde onlara ayetlerini okuyup onları tertemiz edip onlara kitabı öğretir. Onları arındırma gücüyle bu ayetleri okur ve onlar böylece arındırırlardı ve ondan sonra bu talimatlar temiz insanlara inerdi ve bu nurun ala nurun, yani nur üzerine nur inerdi onların üzerine ve onlar Allah Teala'nın arındırma şarabını içerler ve aynı şarabı başka bütün dünyaya verirlerdi. Kendilerinde onlara Allah Teala'dan hidayet gelmemiş olsaydı onlar herhangi bir hikmetten uzak kalırlardı. Bu da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Suriye'den veya başka bir yerden olmasını reddeder. O Musevilerden veya başka dinden bir şey öğrenmemişti. Hristiyan dininden bir şey öğrenmemişti. Bu Doğu bilimcilerin ortaya koyduğu yanlış iddialardır. Allah-u Teala bu tamamen yanlıştır der. Çünkü Allah-u Teala burada inkânı min kablil bin zelal mübin, bu insanlar daha önceden bir delalet içindeydiler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların arasındaydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aldığı vahiyde ayetler Mekke'de Hristiyanlık bahsetmez. Hristiyanlıktan bahsetmez. Hristiyanlar bu konuyu ortaya atmışlardır ve Medine döneminde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hristiyan
Hristiyanlarla ilişkisi olduğunda ondan sonra Hristiyanlıkla konuşmaya başlamıştı. Gelecekle ilgili iddia yapılmış ve Mekke'de bu olduğunda çok huzursuz olmuşlar ve onu reddetmeye çalışmışlardı. Hatta bazıları bu ayeti kerime Mekke'de indiğine bile dikkat etmezler. Bu kitabı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uydurdu derler. Bunun için belki bunlar Medine'de indi derler. Fakat bunlar kabul etmesi gerekir. Eğer kabul etmezlerse aynı talimat Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in öğrendiği talimatlar gençken bunu öğrenmişti ve Suriye'ye seyahat ettiğimde bunu oradan duymamıştı. Huzur bu çok aptalca bir şeydi. Eğer bunu öğrenmişse niçin bahsetmemişti? Onu hiç kimseye bahsetmemiş ve tarihte de bahsedilmemişti. Ta ki ehli kitapla ilişkisi oluncaya kadar o zamana kadar bunlar geniş olarak Kur'an-ı Kerim'de zikredilmemişti. Onu gizli mi tutmuştu? Bütün 13 yıl Mekke'de olduğu sürece onlara göre bunu aklında mı tutmuştu? Ve onları detaylı olarak anlatmamıştı. Temel oradayken bunu anlatmamıştı. Böyle olunca bir kişiden bir zekayı öğrettiğinizde, kendi talimatları onlara verdiğinizde başlangıcından itibaren bundan konuşur. Bundan uzaklaştığınca onun için bunlar bu hafıza daha da az hale gelir. Medine döneminde eğitim görmüş bir dönem değildi. Bu da ispat etmektedir ki 13 yıl bir kişi iddiada bulunarak ben insanlara Allah-u Teala'dan direkt olarak öğrenerek öğretiyorum ve hiçbir insanın bununla alakası yoktur dediğinde Medine'de bile ehli kitap bile onların düşmanıydı. Ondan nasıl öğrenebilirlerdi? Allah-u Teala kendi kitabınızı getirin ve bu orada yazılıdır diyordu ve onlar kendi kitaplarını saklıyorlardı. Kur'an-ı Kerim meydan okumaktadır. Bu Allah-u Teala'nın söylediği gibi bu sizin kitabınızdadır. İsrailoğulları kendilerine haram kılmaktadır bazı şeyleri. Huzur ben burada hata yapıyorum diyor. Bu İsrailoğulları dediğimde benim söylemek istediğim İsrail'di. Çünkü Kur'an-ı Kerim İsrail belli şeyleri, yiyecekleri kendisine haram etti, haram kıldı der ve öyle ki İsa Aleyhisselam'a da haram kılınmıştı. Başka İsrailoğullarının başka bir ismiydi. İsrail'in başka bir ismiydi. Orada zikredilen Beni İsrail dedim yanlışlıkla fakat söylemek istediğim Hz. İshak'la ilgili olarak iddiada bu iddiadan sonra Allah-u Teala Tevrat'ınıza bakınız, konuyu orada bulacaksınız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bunu kim söyledi? Bütün bu referanslar Medine ayetinde, Medine dönemindeki ayetlerde görülür. Bu da göstermektedir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir kişi tarafından öğretilmiş ne de orada bulunan bir kişi ona öğretmemişti. Ayrıca hiç kimse böyle şeyleri öğreten birisi ona yaklaşmamıştı. Kur'an-ı Kerim'de ortaya koyduğu gibi Museviler birbirinize tartışmayın çünkü bunu bizden öğreneceklerdir diyorlardı ve sizinle savaşacaklar ve tartışacaklar diyorlardı ve her dikkati gösteriyorlardı. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem için soru hazırladıklarında hiçbir şekilde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in İncil'in söylediklerini öğrenmesi mümkün değildi. Bazen İncil'i getirerek onu gösterirler ve
bazı ellerini oraya koyarlardı belli bölümüne ve orayı saklamak isterlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sadece kelimeleri değil sözleri de sakladıkları için ellerinizi kaldırın. Bu ayetler tam olarak ortaya çıkacaktır derdi ve bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleriyle aynı, ne söylemişse aynı şekildeydi. Burada aşikar olarak göstermektedir ki diğer ayetlerde de o cahil insanlardan ve onların arasından gelmişti. Herhangi bir eğitim almamıştı birisinden ve insanların eğitim aldığı gibi o eğitim görmemişti. Onun etrafında insanlar da aynı durumdaydı. Buna rağmen kitabı öğretir ve onları arındırır da tertemiz kılardı ve işte bundan önce hepsi delalet içindeydiler. Bu ayeti kerime, bugün tartıştığımız ayeti kerimede farklı tartışmalar vardır ve farklı müfessirler de bunlarla ilgili olarak tartışmıştır. Bunlardan da bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi, bazı insanlar enfesihim'in burada Araplarla ilgili olduğunu düşünüyorlar. Bu tamamen yanlıştır ve tamamen tezat teşkil eder anlama. Bu ayeti kerimedeki anlama lekat mennallahi Arap veya Acem demez. Müminler der. Bu müminler de ortak olan bir şey vardır ve bu da imandır. Herhangi bir kabileye ve insanlara ait değildir. Vel mümininde herhangi bir belli ırk veya millet zikredilmemiştir. Düşünmeyiniz ki diyor huzur, o Beni Haşim'in çocuklarından veya Kureyş'ten denilmemiştir. O müminlerle olan ilişkileri, yani sizlerle olan ilişkileri vardır. El müminine ihva, müminler birbirleriyle kardeştirler. Yeni insanlar dünyada doğmuştur. Bunun hiçbir kan ilişkisiyle alakası yoktur. Onlar dinde birbirlerine bağlıdır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu insanların ilkidir ve o onun başlangıcıdır ve onların en yücesidir. İkinci şey, burada bahsedilen bazı referanslarda enfesihim yerine anfesihim olarak zikredilmiştir. Bu Seyl tarafından da ele alınmıştır. Onun ortaya koyduğu referansta Bedavi gibi Kur'an-ı Kerim'de aşikar olarak Kur'an-ı Kerim kendini açıklar ve bu ayeti kelimelerle oynamak şu referanslarda bulunur demek yanlıştır ve bu Kur'an-ı Kerim'in anlamını çarpıtmaktır. Çok tuhaf bir şeydir ki veri de İslamiyet'in düşmanıdır. Araştırmış ve şöyle bir sonuca varmış ve Kur'an-ı Kerim'in hiçbir kopyasını bulamadım. Anfesihim yazılmış olsun. Öyle yazılmış olmalıydı. Yani fe'nin üzerinde peş olacağına, zaber olacağına fa olmuş. Eğer enfasuhum olarak okunursa bunun anlamı öyle bir peygamber geldi ki onların en iyileri arasındaydı. Eğer bu müminlere giderse orada hiçbir zarar yoktur. Esas itibariyle bu uygulama edinilememelidir. Kur'an-ı Kerim önümüzdedir ve bu bizim için doğrudur. Bu yolla aksi halde şüphe yolları önümüzde açılacaktır. Kur'an-ı Kerim'e bağlılığın
bağlılık bu gibi şeylere karışmamamızı gerektirir. Ancak bu referanslar konuyla ilgili ise buna önem verilmelidir. Bu referansları size tanıtmak istiyorum. Gelecekte böyle karışıklıklar olursa açıkça prensipler içerisinde karar vermeniz gerekir. Bunlara dayanarak farklı farklı referanslar bulunmaktadır. Burada şöyle diyor: peş ile tilavet yapmak yerine bazı yerlerde zabir vardır. Fakat bazı yerlerde zehir ile fe yazılmıştır. Aynen Hatem-en Nebiyyinde olduğu gibi bazı ulema Hatim de derler. Bazı insanların söylediği gibi Ahmediye cemaati bunu da tartışmıştır, fakat bu ancak bir nevi eğer gerçek konudaki kelimeyi güçlendirirse kullanılır. Onunla tezat olursa bu kelimeler ya yanlıştır, çıkarttığınız veya çıkarttığınız sonuçlar yanlıştır. Huzur, bu arkanızdaki bu açıkça prensipler ışığında tekrar dönelim. Fesûlün anlamı anfusum olabilir. Eğer mümin iseniz anlamındadır. Eğer müminseniz bunun anlamı müminlerin arasında en asiliydi. Anfus demek asil ise tamam, doğrudur. Eğer farklılık varsa bu konunun anlamı değişir ve bazı müfessirler ellerinden geldiği kadar bu yaptıkları kabul edilemezler. Onlar anfusum'un anlamı Mekke'nin insanlarıdır derler ve bu en asil olanlarıdır aralarında derler. Fakat bu Kur'an-ı Kerim'i çarpıtır ve Kur'an-ı Kerim'i bozmaya çalışırlar. Kur'an-ı Kerim bunu bütün her dönemdeki müminlerle ilgili olarak atfeder ve onlar bunu öyle belli insanlarla ilgili olarak sınırlarlar ki onlardan bazıları Allah Teala'nın gazabına uğramışlardır müminleri cezalandırarak. Kur'an-ı Kerim böyle asil insanların arasındadır ki onların düşünceleri çok cahilcedir. Bu bazı insanlar evliya gibi insanlar tarafından yazılmış olmalarına rağmen böyle evliyaların yaptığı hatalar, eğer Kur'an-ı Kerim'e saygısızlıksa, ancak Kur'an-ı Kerim'e saygı veren insanlarınkini kabul etmek gerekir. Esas önemli olan Kur'an-ı Kerim'in onuruna gölge düşüren anlamları kabul etmenize izin vermez. Enfüsümün anlamı müminlerdir, yoksa alelade insanlar demek değildir. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en iyi, onurlu insanların arasındaydı. Yetle aleyhim ayatihi ve yüzekkihim ve yuallimehumul kitabe vel hikme ve inkâne min kablim ve delalim mübin. Burada müminlere saygı olarak genel olarak bu yapılmıştır. Huzur, müfessirlerin tefsirlerine baktığımda bu özellikle Araplarla ilgilidir diye bulmadım veya bütün dünya için dediğini görmedim. Huzur, tefsiri Serveri'de öyle bir şey yazılmıştır ki bu huzurun düşüncesine göredir ve ben bunu okuyunca çok memnun oldum ve bütün hepsini okumadım ama diyor Huzur, okuduğum bölümde Molvi Şerver Ali sahip Kur'an-ı Kerim'in büyük anlayışına sahip ve birçok meselelerde diğer müfessirler bunu anlayamamış ve anladıklarını çok güzel şekilde açıklamış. Eğer bunu hiç kimse düşünmemiş dersem yanlış olurum. Fakat
Mevlevi Şer Ali Sahib bunu düşünmüş ve o doğru olarak hiç kimse bunu daha önce düşünmemiştir. Bu sadece kabul edilecek bir şeydir. Sadece esas olarak kabul edilecek budur. Çünkü insanlar devamlı Arapları düşünmektedir ve onlar müminin Araplar demektir. Bunun bu şekilde tercüme edilmesi mümkün değildir. Siz bugünün müminleri, yarının müminleri, bütün Afrika'nın, Amerika'nın müminleri buna dahil edilmiştir. Onlar da hepsinin Allah-u Teala'nın nimetidir onlara. Nasıl o eğer sadece Araplara rahmet olsaydı, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem arasındayken bütün alemlere rahmet nasıl olabilirdi? Rahmetüllil alemin. Böyle olunca rahmetüllil Arap olması sadece Araplara rahmet için gelmiş olmalıydı. Gerçek haksızlık Şiilerin yaptığı haksızlıktır. Onlar bunu daha da ileri götürerek sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in neslidir bu. Yoksa nesille ilgilidir. Yoksa onun kan bağıyla ilgili kızının çocukları vesaire. Fakat müfessirler bunu Hazreti Ebu Talib'in eviyle ilgilidir derler ve bu insanlarla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona aittir ve enfes üzerinde durmuşlardır böylece ve bu değerler ilahi bir insanla ilgilidir. Böyle insanları müminler arasında değil ancak Mekke'nin putperestler arasında bulursunuz. Ebu Haşim'in, Ebu Kureyş'in evine bunu derler. Enfus, anfes demekmiş ve nasıl onlar bu mümin olabilir ve nasıl onlara enfes denilebilir? Bu öyle bir tezattır ki Kur'an-ı Kerim'de olanlarla onların iddiasına göre bir kişi küçücük aklı bile olsa bunu anlayabilir. Müfessirlerin alışkanlıkları budur. Eğer herhangi bir yeni noktayı gördüklerinde bundan bahsederler ve sadece tartışma yapmak için bütün fikirler bir araya gelerek bu fikirde aynı fikirde olmak önemli değildir. Bazı insanlar bundan avantaj sağlarlar ve belli Doğu bilimcileri özellikle bundan avantaj sağlarlar ve bunu vaktinden aldıklarını söylerler. Halbuki onlar farklı farklı referansları tabi tutulurlar. Özellikle vaktinin kalitesinde birçok referansları vardır bir konuda. Bazen o açıkça söyleyerek bunlar kabul edilir, bizim fikrimize göre bunlar kabul edilemez der. Eğer bu doğu bilimler bunları saklayıp da sadece İslamiyet'e saldıran referansları alırlar ve aynı Şiilerin durumu da böyledir. Onlar öyle referans koyarlar ki aynı kitapta başka hadisler de vardır. Onların ortaya koydukları hadislere karşıdır. Onları ortaya koymazlar. Bu tamamen yanlıştır. Ve bu araştırma yapmanın yoluna aykırıdır. Eğer araştırma yapıyorsanız her iki tarafı da göstermek gerekir. Eğer bir tarafı reddediyorsanız niçin reddettiğinizin ispatını ortaya koymanız gerekir. Huzur şimdi Şiilerin söylediğine göre enfes kelimesine ne demişler? Bunu açıkladım size. Bu referans Ruhul Mani'den alınmıştır. Allama Hulusi bunu ortaya koymuş ve enfes ayrıca bu kelime böyle bu ayet-i kerime böyle de okunur der. İmam Razi bu meseleye yine parmak basmıştır ve burada
ayet-i kerimenin etrafındaki konularla ilgisi vardır. Bu açıdan İmam Razi çok aklına ve kalbine büyük nur gelmiştir. Diğer müfessirler onun yaptığı gibi tartışmaz konuları. Bu onun yaptığı çok akıllıca bir iştir. O şöyle yazar, konuyla ilişki onun sözlerinden okuyayım diyor. Bundan önce Resul-i Ekrem sallallahu ahlaksız olmakla suçlanmıştır. Bu enfüs kelimesi o aranızdandır. Siz onu çok iyi bilmektesiniz. Benim açıklamak istediğim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şahsiyeti bu iddiayı reddeder ve ayrıca o aynı şeyi söyleyerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sizin aranızdadır. Siz onu çok iyi bilmektesiniz. Nasıl olur da siz onun küçücük bir dürüst olmadığı konusunda nasıl şüphe edebilirsiniz? Ve ondan sonra şöyle der, bundan sonra nimetten bahsedilmiştir ve dürüst olmayan kişi çok son derece tahrip edicidir. Sizin lideriniz tamamen size nimet veren bir kişidir. Men Allah'a da açıklandığı gibi siz daima her zaman cahil olan kişilersiniz. Bildiğiniz bu peygamber ne kadar güvenilir bir peygamberdir ve böyle onun aleyhinde kötü düşünmekle onun tamamen size rahmet olduğunun farkında değilseniz böyle bir peygamber insanlar için tamamen nimettir. Böylece siz böyle kötü bir iddiada bulunmaya, hiçbir zaman onun aleyhinde iddiada bulunmaya hakkınız yoktur. Huzur, şimdi bu konu etrafındaki konulara göre tekrar bu ayet-i kerimeye bakalım diyor huzur. Bu ayet-i kerimenin geçmiş ayetle ne alakası vardır? İlişkisi nedir? Huzur, ben ilk önce geçmiş, bundan önceki ayet-i kerimeyi açıklayayım. Bu 162. ayet-i kerime olup ve ma kâne li nebiyyin ey yekulle, hiçbir peygambere emanete hıyanet etmek yaraşmaz. Huzur, bu tamamen peygamberlik müessesesine aykırıdır. Alelade peygamberler dahi eğer ihanetin dışında ise bunların en iyisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunların çok ötesinde olmalıdır. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güvenilir olmasına bağlı olmasını ispat eder. Allah-u Teala hiç görmediniz mi? O nasıl olur da onun emanete hıyanet ettiğini düşünebilirsiniz ve sizler o bir cübbeyi çaldığını iddia etmektesiniz veya bir elbiseyi çaldığını iddia etmektesiniz. Bir taraftan o çalındı diyorsunuz, bir taraftan da etrafta dolaşıyorsunuz. Bu ne kadar aptalca bir şeydir. Kur'an-ı Kerim bununla ilgili olarak konuşmaz. Esas prensip bütün böyle bir iddiayı söküp atar. Burada Kur'an-ı Kerim bütün hayatını Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için çalışmıştır ve nasıl olur da o Allah-u Teala'nın hoşnutsuzluğunu kazanabilir mi? Böyle bir durumda insanlar Allah-u Teala'nın rızasını kazananlar arasında en iyisidir. O Hatim-i Nebiyindir ve Allah-u Teala'ya göre o en yüce seviyededir. Allah-u Teala'nın rızasını kazananlar arasında ve sizler böyle bir şeyi ona atfetmekte ve bunun tamamen değişik insanlara ait olan şeyi ona atfetmektesiniz. Hiçbir şekilde
böyle bir şeyin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e atfedilmesi mümkün değildir. Ondan sonra Allah Teala lekemmennâhu alel müminîne izbehezum Resulüm fi enfusihim. Allah Teala insanlara hatırlatarak, unutmayınız ki Allah Teala'nın size verdiği en büyük nimetlerdendir. Geçmiş peygamberler kitabın bilgisiyle arındırırlardı. Bu peygamberin kendisi öylesine tertemizdir ki kendisi arındırma kaynağıdır. Hiçbir şekilde böyle bir iddiaya yer yoktur. O size nimet vermiştir. Buna karşı nasıl onun aleyhinde konuşabilirsiniz? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in size verdiği nimetler, ey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamandaki müminler, o size öyle büyük bir nimet vermiştir ki size peygamber gönderilmiş, aranızdan peygamber gönderilmişti. Diğer peygamberler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inananlar arasından çok uzaktaydı. Bu şekildeki ifade Musa aleyhisselam zamanında bulunmaktadır. O Allah-u Teala'ya dua etmişti ve belli bir seviyede Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in seviyesi gibi aydınlanmıştı. Ey Allah'ım, beni onun ümmetine peygamber yap demişti. Ey Allah'ım, o ümmetten bir peygamber, yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden yap demişti. Hadiste belki kelimeler farklı olabilir. Konu aynıdır diyor. Söylediğim gibi Allah Teala o Hatem-i Nebi'indir ve ondan sonra hiçbir peygamber olmayacaktır dememişti. Bunu söylememiş. Onların peygamberleri aralarından olacaktır demişti ve sizler onların arasından değilsin. Sen nasıl onların arasından peygamber olabilirsin? Musa aleyhisselam kendi peygamberliğini bırakmaya karar vermiş. Peki en azından ona inananlardan olayım, onun ümmetinden olanlardan olayım ve Allah Teala, sen ilk önce sensin, o senden sonradır, bu mümkün değildir demişti. Ta ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanının başına kadar kronolojik olarak onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanına ait olduğu söylenemez. İmanın gücü artmış ve arındırma konusu yeni bir duruma girmiştir ve arındırma ilk önce gelmiş, ondan sonra kitabın öğretilmesi olmuştur. Allah Teala'nın büyük bir nimetidir der. Ey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inananlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra gelenlere siz onların arasındadır der ve bu son derece utançdır. Böyle bir kişinin, böyle büyük bir kişinin böyle şekilde düşünmesi, bu şekilde düşünmesi çok utanç vericidir diyor bu müfessirle ilgili ve müminin ilgili olarak onlara hitap edilmiştir. Esas itibariyle bu insanlardır ve münafıklardır. Müminlere bunları yapmamanız gerekir. Hiçbiri bunu yapmaz. Huzur, bazen talihsiz insanlar bir şey söylemişlerdir ve bu insanlar bunu alıp bir bölümünü almışlardır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in büyük takipçilerinin güzel, harika kaliteleri, harika kapasiteleri vardır. Bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gazveden dönüyordu. Savaştan dönüyordu ve o giderken bütün her şeyini muhacirinlere vermişti ve aralarından Ensar'dan bir kişi, senaryo çok çirkin görünüşlü ve münafıktı ve bizim kılıcımızdan kılıç damlamaktadır. Siz savaş mallarını kendi insanlarınıza veriyorsunuz dedi. O zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkarak ey Ensar dinleyin dedi. Bunu söylediniz siz. Bunu söylediğinde ondan sonra onlar sanki kurban edilen koyunlar gibi ey Allah Teala'nın Resulü biz bunu söylemedik.
aramızdan talihsiz olan birisi söylemiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların söylediklerini göz ardı etti ve bakınız belki de böyle söylemiş olabilirsiniz. Allah-u Teala'nın peygamberi belki de bütün dünya malını kendi sahabelerine dağıttı demişsinizdir. Kendisi Medine'ye dönmüştür. Bu referansları ortaya koyanlar sahabeler son derece koyunların kesildiği gibiydiler. Onlar öylesine bundan etkilenmişlerdi ki bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nimetinden. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onurunu kendileriyle beraber tutuyorlardı ve huzur burada sizler düşünmeyiniz ki müminler uyarılmıştır burada. Müminler onlardan ayrılmıştır. Müminler böyle bir şeyi düşünemez bile. Müminler söz konusu olunca bilmekteydiler ki Allah-u Teala'nın büyük bir lütfu vardı onların üzerine ve Allah-u Teala onların arasından geldiğini söylemiştir. Aralarında birisi varsa hiç şüphesiz mümin değil, ancak münafıklardandır böyle kötü düşünenler. Şimdi huzur başka bir müfessire dönelim diyor. नहीं के नाम इसराइल नहीं था, आपका वो तो सुना के दिया वो जो मर्जी का है Huzur कहते हैं बनी इसराइल तो बनु इस्माइल और बनु इसराइल bir referans gönderilmiş. Beni İsrail başka birisidir. Belki bu bir referanstır ama İsrail İncil'de açıkça İshak Aleyhisselam'la ilgilidir. O Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ikinci oğludur. İsrail'in anlamı esas itibariyle güreşçi demektir. Onunla ilgili olarak İncil bütün gece Allah-u Teala'yla savaşıyordu ve hiçbir zaman yenilmemişti. O güçlü bir insandı. Onun için ona İsrail denilmişti. Beni İsrail'in anlamı İshak Aleyhisselam ve onun çocukları demektir. İshak Aleyhisselam'ın çocuklarıdır. O kendisi İsrail'di. Böyle referanslar söylemektedirler. Bu başka bir konu olup bunu bilmiyorum diyor. Bu güvenilir olarak bilinmektedir ki biz Beni İsrail'i gördüğümüzde bunu Beni İsmail'den ayrı görürüz. O kardeşler arasında bir peygamberle konuştuğunda Beni İsmail'den konuşulmaktadır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedilmektedir. İsmail'in kardeşleri arasından geldi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Huzur, dün okuduğum ayeti kerimede hata yapmıştım. Kella, belki orada ben hata yapmış olabilirim. Unutmayınız ki dün bir ayetle ilgili olarak, Musa Aleyhisselam'la ilgili olarak konuştuğumda Almanya'dan Muhammed Süleyman sahip yazarak düzeltilmesini istemiş. Huzur, bazen hata yaparım hatırlamakta, ayetleri hatırlamakta. Esas olarak Kur'an-ı Kerim kella, böyle durumlarda diyor huzur, siz Kur'an-ı Kerim'in kontrolünü yapınız ve böylece benim hata yapmadığıma emin olunuz. Kalla innama ya rabbihim seyaddin. Huzur tekrar Bel'in tefsirine dönüyor. Ben ona eşek demiyorum ama ne diyeyim ona?
O şöyle diyor, şöyle diyor, Müslümanlar ispat etmektedir ki henüz daha affedilmemişlerdir. Allah-u Teala onlara bir nimetten bahsetmiştir. Allah-u Teala onlara lütfetmiştir ve onlardan birçoğu affedilmiştir der. Huzur, bana dün birisi yazdı, bazen sert kelimeler kullanıyorsunuz, bu doğru değildir. Prensip olarak doğrudur ve ben kendi duygularımı kontrol etmem gerekir belki. Bir kişinin duyguları ne derece coşmuşsa dili hiçbir zaman kötü söz söylememelidir, fakat onlar sevgi konusu olduğunda kendimizi kontrol edemeyiz ve bizler eğer bir kişi baskı altına alınmışsa ve bir kişinin ayağında bir nasır varsa ve birisi ona basarsa ve kimin ayağı diye bakmadan onu iter ve ondan sonra bu bir insan elinde olmadan yaptığı bir davranıştır ve ondan sonra özür diler. Düşmanlar bizim ayağımızı kırmaya kalkmakla kalmayıp kalbimizi de kırmaya kalkmaktadırlar. Eğer bizler onları itersek geriye, ondan sonra insanlar biz bunu yaptık diye yanlış olduğumuzu söylerler. Bundan sonra birçok referanslar aldım diyor Huzur. Ve ondan sonra hepsi de hemen hemen bu şekilde devam ediniz ve hiçbir şekilde durmayınız ve hiç kimse sizi kritik etmemelidir konuşma tarzınızdan dolayı. Ve onların dediğine göre biz ne söylemek istiyorsak siz söylüyorsunuz. Onun için siz bu konuşmaya devam ediniz. Bizim için konuşmaktasınız. Böylece devam edin. Huzur, biz küçükken oyun oynardık ve bazen Two Mary denilen bir oyun oynardık. Bunun anlamı, bu hanım kendi danışmasını yapmalı ve onu sizinle tutmalıdır. Orada bulunanlar cezak ederler ve Huzur mülakatta dün İbadullah Halim Bey özel bir mülakat yaparak bu stilinizi bırakmayın demiştir. Bu insanların düşmanlığı daha fazladır. Bazı saldırılar vardır ki bundan bahsettik, bazılarından bahsetmedik. Öyle korkunç saldırılar vardır ki müminlere karşı Doğu bilimleri ve Doğu bilimcileri ve Şiiler tarafından bütün bunları dilimizle söylemek bazen mümkün değildir. Teberra Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın aleyhinde olduğu gibi haşa onlar lanetlenmiş ve çok korkunç resimler çizilmiştir. Bunlar öyle burada tartışılacak yüce toplantılarda tartışılamaz. Bunu okuyanların kalpleri yaralanmıştır ve eğer bir şey söylemişsek fark etmez, Allah-u Teala bizi affedecektir. Bu gayri ihtiyari söylenen sözlerdir. Tam bunun tersinde ayrı bir konuyla ilgili olarak çok ilginç bir şeydir diyor Huzur. Bunu Huzur Urduca okuyor. Bunu hatırlamaya çalışıyor Huzur. Ben diğer bölümünü unuttum diyor. Huzur bunu açıklayarak ben kendi sözüme sabat göstermek istiyorum fakat bazen gayri ihtiyari sevgi ifadem bundan çıkar. Bizim kendi duygularımızı kontrol altında almamızın sınırları da vardır. Başka bir şair de bunu der. Huzur bunu
tekrar konuşuyor, söylüyor ve söylediğim şeylerden dolayı kendimi durdurdum. Benim sinirlerim beni durdurdu. Daha fazla söylemek istiyorum ama sessiz kalmamı iyi tercih ediyorum. Daha önceden söylediklerim aynı şekilde kalmalıdır. Bütün Ahmedileri ben teselli etmek istiyorum ve böylece bu şekilde kalmak istiyorum. Şimdi diyor huzur, bu başka bir Şii müfessir beni çok kızdırmaktadır. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ehli beyti ile ilgili olarak konuşmakta ve tamamen yanlıştır. Bu Kur'an-ı Kerim'e Ehlül Beyt'in bir şeklidir ve Puya Sahab'ın tefsiri bu. Aga Hacı Mirza Behdi Puha Yezdi 1977 Tahrik-i Tefsiri Kur'an Ali İmran suresi 165. ayet-i kerimenin tercümesinde bunun başlığını, ismini söyledim. 157'den 172'ye kadar tefsirini yapmış, bu ayetlerin tefsirini ve buna Uhud Savaşı'nda müminlerin münafıklardan ayrılması başlığını vermiş. Uhud Savaşı'nda Uhud meydanında nasıl müminler müşriklerden ayrılmıştır. Bu ayrıcalık bir tarafta yapılmış, bir tarafta Hazreti Ali radıyallahu anh vardı, diğer tarafta bütün sahabeler ayaktaydı ve münafıkların yanındaydı. Bu konuyu söylemek istemektedirler. Huzur şimdi diyor onun tefsiriyle ilgili olarak bakalım. 107. ayeti kerime ile ilgili olarak Allah Teala müminlere gerçekten çok büyük bir iyilik yaptı ve onların arasından Muhammed'i çıkarttı ve onları Kur'an'a, hikmeti öğretti. Bundan önce onlar son derece yanılgı içindeydiler. Dipnotta eğer dipnota bakarsanız anlarsınız, Ehlül Beyt de Allah Teala'nın kendisi tarafından onlar arındırılmışlardır. Orada Allah Teala sakın düşünmeyiniz ki Ehl-i Beyt Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nimeti altında değildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hiçbir nimeti yoktur. Allah Teala direkt olarak onları arındırdı ve bu nedenle Ehl-i Beyt bunun dışındadır. Eğer bu ayet-i kerimeden Ehl-i Beyt dışarıda bırakılmışsa müminler de dışarıda bırakılmıştır. Bunu düşünmemiş hiçbir zaman ve çünkü Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in müminler arasında olduğunu ve o onları arındırır dediğini unutmuştur. Eğer o müminler arasında ise o arındırılmış olanlar arasındadır. Eğer değilse o zaman müminlerin dışında kalacaktır. Fakat onlar müminlerin dışındadır. Burada bu ayet-i kerimede belirtilmemesine rağmen Şiiler onların bu istisnaya hakları vardır der. Eğer Allah Teala istisna yapmamışsa veya herhangi bir yerde bahsetmemişse Şiilerin hakkı olduğunu düşünürler kendileri ve bu Ehli Beyt ile ilgili olarak konuşur ve Allah Teala ile ilgili konuşurlar ve bahsedilmemesine rağmen bu istisna, onlara göre istisna vardır. Şiilere göre başka bir örnekte Şii müfessirler Ahmedileri de saldırmaktadır. Bu ayeti ve ma Muhammeden illa Resul kat halet min kablihi Resul ayeti kerimesinde
bu ayet-i kerimeyi tartışırken Şii müfessirler Mir sahip bu açıkça Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki bütün peygamberler ölmüştür derler. Fakat Ahmedilerin beynine bakın, onlar istisnayı görmemişlerdir. Burada bu nerede bahsedilmiştir? Yani İsa Aleyhisselam istisnadır. Fakat burada bahsedilmemiştir. Bu da göstermektedir ki burada istisnalar vardır. Bu çünkü Allah-u Teala Ahmedilerin Allah Teala'nın gücünün dışında olan hiç kimse hayat veremez ve bu Allah Teala'nın kapasitesinde uzun bir sonsuz hayat veremez. Huzur bunu söyleyen kişi istisna yapması gerekir. Hiçbir Ahmedi bunda böyle bir şey söylememiştir. Allah Teala bir istisna yapmamıştır. Allah Teala Muhammed La Resul kat halet min kablihi Resul. El Resulü kabul etmeniz gerekir. Bu müfessirler kabul etmelidir ki El Resul bütün peygamberlerdir ve bütün peygamberler buna dahil edilmiştir. Fakat onlar başka bir istisna yapamadıklarından Ahmedilerin aleyhinde konuşurlar ve Ahmediler bunu kabul etmiyorlar çünkü Allah-u Teala'nın gücü olduğunu düşünmezler derler. Ahmediler evet Allah-u Teala'nın gücü olduğunu, her şeye gücü yettiğini bilir ve Allah-u Teala'nın ayrıca istisna istediği zaman istisnayı ortaya koyar ama sizin bunda gücünüz yoktur ve siz istisnayı Allah-u Teala ortaya koymadığında koyunuz. Aynı şekilde bu burada da uygulanır. Ehli Beyt yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nesli burada zikredilmemiştir. Onlar Allah-u Teala'nın zikrettiği müminler arasında değildir. Çünkü Ehli Beyt Allah-u Teala tarafından direkt olarak arındırmışlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hiçbir nimeti yoktur onlara. Bu farklı bir şeydir. Uhud Savaşı esnasında ne olmuştu? Bunun anlamı Hazreti Ali Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından dahi arındırmamıştı. Bu onun dışındaydı. Arkada ne kalmıştı? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem söz konusu olunca bu korkunç iddiaya ve inanca göre bütün tertemiz olan temizlerin de temizi bir kişiyi bile temiz etmemiş miydi? Ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in neslini bile yapmamıştı. Onlar temizlenmişti. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e verilen görev tamamen başarısızdı ve hiçbir peygamber bu kadar başarısız değildi. Ancak arınanlar Allah Teala tarafından arındırılmıştı. Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben sana temizlenmiş, arınmış insanlar gönderiyorum. Ayrıca yanlışlıkla sana insanları temizleyeceksin dedim. Uhud esnasında onları arındırmadın ve Allah Teala bu Allah Teala'nın beklentisi yanlıştı. Sizin arındırdığınızı söylediğinizde Allah Teala arınmıştı. Halbuki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o zaman hiçbir kişiyi arındırmamışsa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ne kalmıştı haşa? Onlar sadece münafıkların lideri miydi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem? Bu Hatem-i Nebi midir? Bütün alemlerin rahmet olarak gelen ve peygamberlerin en büyüğü olan bu muydu? Ve onun hizmetinden diğer peygamberlerin gurur duyduğu ve onun ümmetinden olmayı arzu ettiği bir peygamber miydi? Ve bu öyle korkunç bir saldırıdır ki Müslümanların hiç akılları yoktur ve onlar devamlı olarak Ahmedilere karşı saldırmaktadırlar ve bunu göz ardı ederler.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi Ahmediler tarafından ortaya konulmuştur. Bize bunun örneğini gösterebilir misiniz? Bütün yaptıklarımız Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi ve İslamiyet'in sevgisinden dolayıdır. Ve Allah-u Teala'nın sevgisinden dolayıdır. Ben bu sırayı bu şekilde söylemem gerekir. İlk önce Allah Teala'nın sevgisi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi ve onlarla ilgili olarak yapılan haksızlıklar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçeğini ortaya konulduğunda insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e doğru demekle saygısızlık yapmaktadırlar. Onlar öldürülmelidir çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı olarak terbiyesizlik yapmaktadırlar. Onlar çarmıha gömülmelidir. 120 kişiye karşı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in lehine bir şey söylemektedirler. Ve onlar hapise gönderilmişlerdir. Ve Kur'an onların elinden alınmıştır. Onlar oruç tutmaktadırlar ve onlar huzur, hatta Kur'an-ı Kerim'i okumaya bile izin verilmez ve bütün Hindular, Sihler istedikleri gibi nereye isterlerse gidip okurlar. Bu düşmanlık diyor huzur. Bu güne kadar tarihte, bütün dünyanın tarihinde böyle bir cahilliğe şahit olunmamıştır. Ön yargı o kadar sınırı aşmıştır ki onlar artık bu molalar, bu kötülükleri yapmaktadırlar. Şimdi anlamaktayız. Niçin Allah Teala'nın peygamberi min şerri tahtihi azim el semaya, onlar gök kubbe altında en şerli insanlar olacaklardır. Siz başka bir kişiyi bunlardan daha fazla kötü olduğunu düşünemezsiniz. Bir kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in lehine konuştuklarında veya o doğrudur dediklerinde kızarlar. Eğer İslam'ın düşmanlarıysanız ve onu ifade ettiğinizde tamam, bu doğrudur. Ama insanlar Hazreti Bilal'le ilgili olarak da kızarlardı. La ilahe illallah dediklerinde müşrikler ona kızarlardı. Müminler değildi bunlar. Şimdi bu zamanımız doldu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.